Hi, Sel! Happy birthday! Mukanta na ako para sa imo, ho. Bisan sa ako sa lazo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, boo! Miss na ka na ako. Hope gazud makauli ako basta makauli ako pon. Then, dakan magkita na ta. Basta jaon, nagyap ako. If you need my help, always akzaon. Pag online ka, feel free to message me. Kay na board sa ako diri. And hope okay in summer. Then, I wish you good luck sa imo studies. Hope ma-achieve mo tanan imo mga dreams. And I wish you good health po. And samok na jud pag tawag ini. Basta mag-azag lam ka permit dun, bo. Sanan, hope keep in touch gyapon kita. And mura zaon, bo. Ay. Tapos, nagpasalamat ako sa Lord na nahigayat akaw. Isa ka unique na tawo na grabe ka buutan. Hangtod ko man. Bisan di kita permi magstorya. Okay ra gyud sa ako. Ma-feel ko man gyapon na ibayo ako na busy ka mo. Pero, still, ibayo ako nag-isip sa nizo or whatever or ano ba. Salamat sa tanan. And, hope magkita na tagad pohon. Huh? Sige. Happy birthday! I miss you. I love you, boo.